Tota, enogie wẹ khin. De u khare. Evba ọ ya mwẹ rre ne u ka vbọ, ọ vbe wẹ, ya kakabọ kpọnmwẹ wẹ, zẹ vbe obọ ne u ya mu mwẹ ke otọ a dee. U ma ye obọ dan mu mwẹ zẹ vbe wẹ erha ne ọ nẹ eko mwẹ. Rhunmwuda ọna, emwi ka ọ khian suẹ khian ni. Isẹ ke uwẹ mwẹ. Ne ukpogiẹ evba vbe baba. I yayi wẹ, mẹ vbe mu asẹ nẹ, ẹghẹ sẹ nẹ, ne a ya la kpẹko, zẹ vbene I gha re ne ugie ẹre na. Ọnii wẹ rre ba yọ. I ka ta sẹ wa khian gu mwẹ guan, ẹ gie ohan muẹn. Ka gu mwẹ guan, ẹ gie ohan mwẹ ra muẹn rhunmwuda, edayi ẹre imẹ yi. Wẹ ne ogie ẹvbo na, imẹ dayi nuẹn kan. Ma mwẹ gha lo da kpọtọ, uwa khama mwẹ, mẹ ra kene guan rrie. Ma mwẹ, zẹ vbe ọta ne u ta rre ban, wẹ ka gu ọmwa si ẹre dia. Ogie mwa tọkpẹ, vbe ọ gberra eba ne uwa gu ba ota na, I ma he tama ruẹn ọkpa, iran wẹ ne I ka vbe rẹn nene uwẹ. Ọ ma. Enikaro ne ọ gu miẹn ọmiẹn vbe ya rre. Isẹ o. Ukpẹko na. Orinmwẹ, wẹ wẹ a khian la enogie na, ẹ i winna kherhe. Wẹ mu egbe sẹ, wẹ mu egbe nẹ. Iran wẹ, kẹghẹ kẹghẹ ne uwẹ ya kpasẹ yọ, I vbe mu egbe. Orinmwẹ, mẹ ko yọ, rhunmwuda wẹ ọ yan mwẹ vbene I ka ta ẹsin. Vbe a miẹn wẹ u mu egbe nọ mwẹ, emwi wa ghi ru na nọ, u bu ọdiọn wẹ, ọdiọn wẹ ọ wa khama wẹ, edọn nene ne uwẹ ya miẹn, rhunmwuda iran ni ọ khian te do muẹn ye ẹkete nii. Ma wa rre zi ẹre mwẹ, u do gu mwẹ guan. Afianma ma ye. Baba. Wọ́n náà yà á dìbò dàgbọ́. Ó ṣe àbá. Ó ṣe àbá. Eri mi ẹ sẹ o. Orinmwẹ, uwa ye khian ẹ? E ma ye yo, ma ye pa, Tasowẹ. I ma wa sẹ evba ni te ọ wa miẹn ima ye. Ye ọghe ne ẹmwata. Emwa hia ni rre agbọn na, iran na ye vbe na wẹ ọtẹn erha mwẹ ni, mẹ ma yayi wẹ emwa eso avbe a kha vbe agbọn na ma, emwa eso ma vbọ. Ọ wa sẹ evba ni, ọ wẹ, I ma ya miẹn ọdiọn wẹ, kẹkẹ vbe ediọn nene, I gha miẹn iran ni gu iran guan, iran tama mwẹ vbe emwi iran ru. Ẹhẹn, I gha gu iran guan nẹ, ne I gbe bu iran da suẹn amwa mwẹ. Yo, ekpọnmwẹ Osanobua o, ekpọnmwẹ Osa, mẹ. Irẹn ne ya biẹ ọna vbe otọ a dee, u ma rhie emwi okhuo gie ima vbe ẹgbẹ na dee. U yerre nian wẹ, ke ẹdẹ ne na kpa nian, ogie na kpe ga, ẹre u wu khin. La wo wo ne mẹ. Ye obọ du yi ni ye ẹse, sẹ mwẹ ẹse. Iran wu ma rhie emwi okhuo gie mẹ dẹ, lahọ. Ẹ ye ekhue mu mwẹ do deba erha ne u rhie ẹvbo na gua. Ọ mwẹ gha gbọ ne u ma do ya rrie evba. Ẹ, ẹkun mi wa vuọn ne oghọghọ. Ẹ ti ba ta e, wẹ a rrie evba e. Ẹ o, yo. Emi ma tama ẹdẹ rẹ mẹ sẹ. Ẹ, ọmọ, mẹ ya ko bẹ. Ẹ o, yo. Ọnii rhie ma owo vbe ẹghẹ ne khian kpẹgbe na nia. Avbe eni wan ni wa fo dẹ, iran wa vbe ta wẹ, ogie mwa tọ kpẹre. Imẹ wẹ vbe sẹ. Ẹ o, ẹ wọ vbe sẹ. Iran vbe tie ne ogie mwa tọ kpẹre, iran vbe vbe sẹ. Bata ni ku ẹghẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Erriọ nọ ni nẹ. I ma tama, i ma tama de nọ, i na tama de nọ, i na wusẹ nọ, i na wusẹ nọ. Ọmọ, ọmọ, yeghe wẹ. Wo, wo, mẹ ghi. Ko ya rhiẹnrhiẹn mọ. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Enọ yi ima vbe kpoto kika vbe ẹdẹrriọ zẹvbe emwa na ma ka ta ye otọ. Ọ rre egbe ne ọ ma rre na. Wa bu khian. Gu mwẹ nọ ẹn. Uwu emọ khian, ekpa, emwa ne ọ fi obọ la otọ, ne ọ ghẹ vbe a do mu ikpunu na yi. Rhunmwuda irẹn khare sẹrriọ wẹ emwa ni rẹn mu otọ, wẹ irẹn mwẹ igho ne ọ do rhie gie iran ni, ne ọ do ya miẹn iran. Sir. Yes. Chief say, people own land. You see? Oh, Ode, tell him that is no problem. We have made adequate arrangement to settle these people and some leave. Ogie mwa tọ kpẹre. Ọ wẹ italẹ mwẹ rre ma sẹ. Na rhie na lo ye nọ. Ọ wẹ emwamwa ke emwamwa ne iran ya ru izọ ẹvbo ne iran. Ọ wẹ emwa na ye otọ. Khama wẹ wẹ sẹ. Ne ogieva, u ghi gu mwẹ vbe nọ rẹn. Vbe ọ gberra igho ne ọ ghi rhie gie emwa ne ọ yan otọ? Te ọ ghi re okpe ọghe imẹ nene ogie vbe uwu ẹre kevbe emwa mwẹ ni kẹre. Sir. Yes. Chief say first, thank you. Chief say, outside people own land. Him, chief, people benefit. Ode, tell him the villagers stand to gain good road, pipe and water, and electricity. We will also provide him with an official car and 5,000 pounds sterling. But he must sign documents for us. Ogie mwa tọ kpẹre. Ọ wẹ do wẹrẹ dẹ. Ọ wẹ ma do gua wa de nian. Na do wa sẹ kota wa lele ukpo wẹ na ya. Ọ gba gha tue yọ, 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 yọ. Enebo tie electric ukpa, fi na firi. Vbe ẹvbo na na. Sẹ ya ogie mwa. Ọ wẹ zẹ vbene a na miẹn wẹ hẹ, mẹ a ru irẹn vbe emwa na. Ọ wẹ ikhuo eva sọguọ sọguọ ne ọ kẹ gua wẹ rre o, ọ wẹ u mu ikhuo ẹmwẹ. Ọ wẹ u gha yi wọ nọ na, ọ wẹ enebo tie okotọ motoka, na tie ọfisi ọba, ọ wẹ do rhie mu. Ọni wẹ wẹ ka wẹ vbe owa. Erriọ wẹ de, erriọ kpotoki wẹ lele na, erriọ wẹ lele na. Ogie mwa tọ kpẹre. Ọni ọghe koto ni ka ban o. Sẹ hia gie. Wa do mu ebo 5,000 pounds sterling. A do rhie ba ẹn. You know, yeah, 5,000 pound pennies. What are we doing? Ogie mwa ma gele mu ẹkpo lẹga. Ogie mwa. 5,000 pound sterling. Ọni ọ igho ebo na fian ẹguaivọn. A wa fian 5,000, ẹguaivọn, ẹguaivọn ni igho. Khama ẹn, wẹ do. Khama ẹn, wo te ni ka wa, ọ dia, ọ rhie obọ ye ke ya ru emwi ne ọ kha ya do ru ye ẹvbo na. Ne ọ kan rẹn, okhuo ni, afianma rre evba ye. A ru ikhuo, a ru ẹguaivọn ya miẹn viọ nọ. But wa khian gha dee na. Ogie mwa, ena ya i ke sunu. Vbene ọ khare, ọ wu mu obọ ye egbe. Afianma rre evba ye. Khama rẹn wẹ mẹ vbe mu egbe. Sokpan ọkpa nọ, ọ wa dee, igho na wa fian ni, ẹguae mwẹ wa vuọn ni, ọ wa vbe lele a dee. I mu egbe ne a ya mu obọ ye egbe. Ma, khama wẹ, enikaro ne ọ gie a ma. Chief say when? Oh, tell him as soon as we are ready, we will bring the documents. Emwi ya fo ni, ọ wẹ obọ ye. Ọ wẹ obọ ye. Ne ọ kan wẹ ni, a ma rre evba ye ye. Khama wẹ emwi ya fẹ ne ọ kha vbe na do ye ẹvbo ne ya fẹ, fẹ wẹ enikaro a dia wẹ. Khama die vbe mwẹ ọgho, khama ẹre mwẹ ọgho yan vbe rhie nẹ. Da vbe ya fẹ ne ọ ta ya fẹ, fẹ ko wa sẹ ọmọ yẹn. Sir. Yes, Ode. Chief say God good. Chief say God thank you good. Chief. Tell him I appreciate. I appreciate, and I will make him happy. Mẹ ọ tie ruẹ, ne I gu ẹre guan. Ẹmwẹ ne I tie ruẹ ba ọre nọ wẹẹ, edayi ne I ye na, ọ sẹ ne I ya mu nene yan rẹn. Erha mwẹ o, nẹ mwẹ. Ọ na ye ma wẹ ẹmwẹ hia ne uwa họn uwẹ ta ni. Ẹ wa ta wa nọ. Ẹ do rhie egbe gu mwẹ tama ruẹn. Lare, ọ ma mu mwẹ gbe otọ ye iye. Ọ wa rhọkpa ẹgbẹe ye egbe mu mwẹ kaka. Wa tama ruẹn na. Imẹ tie ruẹ ne imẹ gu ẹre guan. Sokpan mẹ ma kene uwẹ i te ẹmwẹ na rre na nian, vbe ọ guan wẹ gu guan kan na? Na ẹmwẹ, wa na mobọ zẹ iran deghẹ iyeke hẹ. Iran na ghi iyeke, iran deghẹ iyeke, iran deghẹ iyeke, ọ wa zẹ. Iran ya fẹfẹ, iran viọ iran la odaro. Ẹ, vbene imẹ ghi ye na nian, agbọn iran mwẹ ye, ọvbokhan ne ogie, ọvbokhan ne ogie, ọvbokhan ne ogie a tọ kpẹẹ, ọvbokhan ne ogie a tọ kpẹẹ. Akhuẹ, u do tama mwẹ wẹ, I zẹ vbe ukpo otọ wa ye na re. A wa wua. Ọ gu mwẹ wẹ, ọkpẹ ne enikaro yi iyi na ye otọ. Iyi na gu mwẹ fi werriẹ yeye, rhunmwuda wẹ ọrriọba ẹre ọrriọba. Ẹmwata. Nene iyi na ne uwẹ wa ta na enikaro, enikaro na. Avbe enikaro na, ẹ i ma na nọ mẹ wẹ deba ẹvbo ni, emwa ni rre ẹvbo na. Ọmwa ye, ọmwa gba, ọmwa vbe na rẹn. Vbene enikaro wa ye ni gọngọngọn, ukpo wa vbe nọ vbene uwẹ i vbe rre ẹkete na na, u vbe tie ẹvbo zẹ vbene ogie. Ẹvbo mwẹ, da ghi te ghi, banbanna nian, ọ ghi, mẹ ọ ghi ye emwi yi na nian wẹ, ke banbanna kpa, eda yọ khian gha rrie gie yan ẹvbo na. Iran miẹn emwi ru, ekue ya wa rẹn. I sẹtin vbe gbọgbọ enikaro, te a nẹ ẹre abẹ enikaro. Ẹmwata. Vbene a na miẹn wẹ ẹmwẹ ne enikaro ta wẹ ghi lele khian na, wa rẹn ọnii na, wu mwẹ okhuo. Wẹ wa lele enikaro nii na, mẹ tobọ mẹ khian lele ni keke. Wẹ lele enikaro, wẹ lele khian, wẹ ne iran rhie okhuo nii. Ẹdẹdẹ, ẹrẹ ma gba hiehie. Dede ọmwa hiehie, de ọmwa na ha wọn ne u rre ẹmwẹ ni kpa. Nene ọmwa ne uwẹ guan kan na nian, ọ gu wẹ wẹ erha enogie ra nọ. Bẹlẹ wẹ, ne ọ na vbe enogie. Ovbi ẹvbo na ru wẹ khin. Ẹ nene enogie ru wẹ vbe a khin. Nẹ mwẹ. Ẹ i te gu wẹ gui. Ah, te I za umuẹn na mwẹ. Wẹ wẹ ghe. Wẹ wẹ, e ma i miẹn wẹ, ma i miẹn wẹ ke a rre ukpo na, ẹkete na. Igho nọ a, evbare nọ a, uyi nọ a, wẹ wẹ, emwi ne ima i nọ i la ma bọbọ. Ẹdẹrẹ nian, ebo rrie ẹvbo na nian, wẹ iran do mu ẹre kofi gbọn lẹ iye ẹvbo na. Iran wẹ iran bọ wẹ egbe, iran mu ọgba rre, iran mu owisi vbe egbe rre, owẹ ebe ne ọ ye sẹ. Ebo vbe a yan wẹ ẹdẹrẹ nian ne u fi otọ ne irẹn, ne iran mu okpisi iwinna yọ, ne irẹn mu igho nuẹn. Nẹ mwẹ, Osa te gha do aro ukpo na ne uwẹ ye na na. Ẹ ghi ye ima rre, uyẹn yi nẹ kugha miẹn, ọ wa khulo ima kua. Ẹdẹdẹ, ẹmwẹ ta, ẹ tọ ma te mu orhiọn. Sokpan, ẹ i gha mu Osa ẹtin kevbe ne ima ni rre ẹvbo na rẹn. Nẹ mwẹ, ka mu Osa ẹtin. Wẹ ne ọ mudia khẹ ẹghẹ ọre. Ọ gha sẹ ẹghẹ ọre nẹ, ọ vbe a rre, ọ vbe a rre ikpako ni, ikpẹko ni ye na. Ọ vbe a rre ẹkete na. Ọ ni kherhe ẹre lọghọ. Ọ ghẹ ne gie ni rrọọ, ọ vbe gha mwẹ ni rrọọ. Na, u fi igun ro. Wẹ a fi igun ro yeye. Ọnii nọ wẹ ne I fi igun ro ne iwẹn, ne mẹ kẹrẹ egbe ba mẹ. Ẹ o. Ẹ rita, emwi ya gha na ghi wẹ, avbe gha mwẹ ni lele ẹkhian ni. Eso wẹ egbe ma khian. U vbe zẹdẹ a zẹ emwi obọ nian. Ne ọ mwẹ otọ ọkpa, u vbe fian eva nẹ, ọ gha ya. Ne ọ mwẹ eva, u fian nene. Kherhe kherhe vberriọ wa ru ye obọ nian, ru ye obọ nian. Ẹ ya gha na mwẹ o. Ẹdẹdẹ, u te hia, sokpan emwi ne u ta, ọ ma mu orhiọn yeye. Vbene I ka ta sin, ọ sẹ ne a ya mu ẹdẹ ghe ne a mu nene ọ yan. Nẹ mwẹ, wa mu nene ọ yan, wa mu nene ọ yan. Ẹre gha re. Ọ wa ma, a i gha ghẹ nẹ. Evba ọ zẹ ne ima na te ye iko ne ọ gbae vbene a na vbe ẹdẹ nẹ na. Ọre rhunmwuda ovbi ima ghẹ Osaẹtin ne gie sẹ egbe ne ọ khian vbe mu vbe obọ ọtẹn ima ghi ye ke ẹtin. Ọ zẹ ne ima na te iko na vbe ẹdẹ nẹ na ni wa. Wa dọmọ, wa tọ wa kpẹẹ o. Wa ru ẹse, wa gu enogie guan nẹ. Uwẹ a tọ kpẹẹ. I gu ẹre guan nẹ. Irẹn ọ tama mwẹ wẹẹ ne I do miẹn uwa nẹ, ne I do miẹn uwẹ ne ọdiọn wẹ kevbe ediọn ne mẹ, wẹẹ kẹmwẹ kẹmwẹ ne uwa rhirhi a tama mwẹ, ne I vbe gie irẹn, ọ ya mwẹ. Vbe ọ ghi ma nẹ vbo? Ọre wẹ ne ima mwẹ enogie ne ọ khian kha emwi sẹ yan ima. Ugbẹn vbe a i miẹn na wẹẹ uwu mu egbe nẹ, u i bu ẹre ne ọ tama wẹ emwi hia fẹẹrẹ ne u khian viọ rre ne uwa ya wẹ. U dọlegbe vbe bu ima dee do gu ima guan. Ma ye obọ yọ wẹ iyeke, a i rriọ vbe owa. Erriọ nọ, erriọ wa nọ, uviọ gbe yi, uviọ gbe yi. Wa yo na kha ima nian wẹ, ne ima wẹ egbe bu ọtẹn ima ghi ye ke ẹtin gha khian. Erriọ nọ. A ya khama ẹn wẹ, wa nẹ vbe wẹ, odẹ ọghẹ, ọghẹ ke ne ẹdẹ ke gberre o. Erriọ nọ. Ta so wiẹ. Mama, wẹ sẹ. Ta nẹ. A i gha khian yan. Wa khian yan. Wa zẹ gie. Wa wẹ sẹ. Ota so wiẹ. Ọmọ, ogie wẹ o. Oku. Gie iran gha. Wa gie iran gha khian. Ẹni ma zi ọ ghi ma. Owe, wa tọ kpẹre. Ẹvbo, zẹ vbene ima ya mu ọvbokhan na miẹn emwi ne ọ khẹke na. Emwi ne ọ gbae. Ẹ ye ke orhiẹn rhie mwẹ owe. I ma di yọ ni mẹ. Efa rhuan wẹ. Ani. Iwẹ fa rhuan wẹ. Sare. Do mẹ emwi kpataki ne u ta ẹre na. Wẹ i va gunu ne ọ gia ni. Iya. Mẹ ghẹ o, gbeso ọ kpa mwẹ odin. Gu ẹe guan. Erha wu. Kọmọ, eghu kẹkan. Ọ ma mẹ sia sia nuẹn. De iko na ne ọ gba na, na na miẹn ghe ote eva, ọ sẹ obọ. Wẹ ya ghan. Ẹ, I nọ wẹ. Wẹ ya, te ya ghan. U wa ru ẹwaẹn. Ọ miẹn emwi ne uwa ya guan na. Ọ ye mwẹ wẹ te a wa mu ẹwu sẹ, a na wa mu ẹzọ wẹ. Lare, usẹ ọ kiro vba wẹ. Ọ kiro vba wẹ. Usẹ ọ kiro vba wẹ. Emesuẹn! Emesuẹn! Tota! Ọnise! Emesuẹn! Tota wa! Ota! Ọnise! Emesuẹn! Ogie uwẹ wa rhie mẹ. Ogie wẹ rhie mwẹ, ugbẹn vbe uwẹ ghi rẹn wẹ, wẹ ma rhie obọ ye iko na ni ima do kẹghẹ ni ga. Epa! Vbọzẹ ne u na ma gia rẹn? Na rẹn ne u ye vbọ? Ha? Ao, u do si ovbi igbọvba, wa do a yi ima gba ke yẹyẹ emwa na. Ao, de ne uwẹ ghi ye vbọ na? Wẹ, wa tọ kpẹre. Vbene ọ ye mwẹ, erriọ I ya ta ladian. Ẹ jẹ gbe ta, ẹ jẹ gbe ta, wọn nian. Ẹ jẹ. O tọ, a miẹn, a miẹn. Ayin. Ama. Sati mwẹ. Mẹ ọ gie na itie wẹ. Emwi te vbe ba ẹre nọ wẹ, irẹn ne u ru ẹmwẹ egbe ni wa rẹn sunu, ne ọ yi sẹ gha ya khin egbe ya ne ọ ma gba vbe ẹvbo na. Gie ma tọkpọ wẹ sẹ. Te wẹ ne I wa khama wẹ wẹ, mẹ sẹtin re ukpo, ọ vbe kpẹ vbe do ẹre otọ wa, mẹ sunu mwẹ. Gie ma tọkpọ wẹ. Ukpo wẹ nene u ma rẹn usun ẹmwẹ ni, rhunmwuda. Vbe u khian sẹtin kene mẹ rhie orinmwẹ, kene I guan rhie orinmwẹ. Ẹmwẹ ne ọ ni wa ta nọ, ọre nọ wẹ, mẹ khian sẹtin re ukpo, ọ vbe kpẹ vbe do ẹre otọ wa. Ẹsunu mwẹ, ne I wa gbe ofẹn sa ẹre ne emu kene kene guan rrie. U wa zin egbe ne ẹghẹ wẹ sẹ nọ mwẹ. Ma, mẹ gha vbe zẹ ẹre ghi vbe tọ sẹ wẹ sẹ vbe ya vbe anikaro nẹ, ukpẹko na wa miẹn ota yi. Ogie mwa tokpẹ. Ẹ o. Uwẹ khin wa fi ẹre ke gbe iyi ne ọ rre otọ na ke otọ gha dee. Mẹ ma fi eke gbe iyi rhọkpa rhọkpa, iyi ne ọ rre mẹ lele khian na. Ọ ghi wẹ wẹ erha ne ọ biẹ mẹ, ẹre ọ biẹ erha. Wẹ ma miẹn wẹ erha ne ọ biẹ ima ni ghi zẹ vbene I ghi ọkpa ye ya vbe anikaro nẹ. Erha ne ọ biẹ wẹ ọ na la ukpẹko ni. Erha ghi vbe kpa ya vbe anikaro, ẹre ọ na si mẹ egbe. Ovbi mwẹ, imẹ lẹ emwa khama uwẹ na wẹ ne uwẹ si egbe. Ne imẹ vbe re ne ẹko fun imẹ nẹ, rhunmwuda omimi ne ọ rre emwa mwẹ ọ rre egbe. I ya te sẹ anu mwẹ. Gie imẹ re ne ẹko fun imẹ. Mẹ gha vbe re ne ẹko fun imẹ nẹ, ghẹ i vbe khian ma ghẹghẹ ghi vbe tọ sẹ wẹ sẹ ne ya vbe anikaro nẹ. Ukpẹko mwẹ ne uwa miẹn ota yi. Ọ ghi kpabọ mwẹ. Ẹgba mwẹ, sẹ egbe nene ẹghẹ wẹ sẹ. U kherhe egbe. Ma, ọna mẹ te wẹ khama wẹ. Wa sẹ uwa ru Ẹdo. Aro gha rhan gbe, iku ghi de jọ, emwi obọ ọmwa nọ, ẹzọ ọmwa rhulẹ. Gu mwẹ khọ owa, u khian nọyaẹnmwa, wẹ ghi ye rre o, a i la agbọn na tin. Gu mwẹ dayi, ọmọ ke wanrre, emwi ima ghi rre nẹ, ẹ i vbe na gba khian ghẹ ghi ye. Ọta na ta gbe ẹwe, ọ khian mwẹ ne odẹ. Saidi, pardon. Wẹ yayi wẹ iyeke ẹtin, ọ sẹtin wa rhan nuẹn gha tie egbe ẹmwẹ ne ọ ma gba ni ma wẹ. Ne ọ ma wa vbe zẹ ba ẹre, erriọ ọ tama mwẹ. Ẹmwata nọ wẹ iyeke ẹtin ọ sẹtin wa rhan nuẹn wan, ọ na gha ye nuẹn ye uwẹ vbe ma wẹ tie egbe ẹmwẹ ne ọ ma gba ni. Ẹmwata gele nọ wẹ ọ tama ruẹn vberriọ ra? Erriọ ọ tama mwẹ. Ẹ sunu. Ẹ sẹtin sunu. Ẹ vbe imẹ i rre agbọn, vbe ima i zẹ ekẹn gua ro. Ovbi ọse mwẹ, a wa muẹn gha miẹn emwi ne ọ khẹke ne ighunmwu a ghian. Ne agbọn ya do gha gie khian vbe ore na, ẹ wa, ẹ sunu, Satin, ke orhiọn wẹn sotọ, ẹ dẹ emwa afianma yeye. Gie a miẹn ọdiọn wẹ. Gie a ya miẹn ọdiọn wẹ. Ah! Dọmọ. Wa do. Wa do kpẹ. Ee, wa bo khian. Dọmọ. Kọmẹ. Kọmẹ. Ee, wa tota, tota. Dọmọ. Ee. Ima do miẹn. Ọdiọn wẹ. Emwi dan eso ne ima, ọ khian suẹn a sunu vbe ẹvbo ima na nian. Vbọ nian khin? Emwi eso ne ima khian do suẹn a sunu vbe ẹvbo ima na, ọdiọn wẹ. Guan. Enogie, ọ do gu mwẹ guan ẹmwẹ eso. Ẹ i na wẹ, ehe imẹ ọkpa ẹre nọ na, ne ima gha dee, ne uwẹ do, ne ọ do sia wẹ tae. Rhunmwuda, ọ wa rre emwa nian ne ọ tobọ ẹre guan. Rhunmwuda, ena rhọkpa miẹn ọre. Uwẹ a tọkpẹ. Zẹ vbene I ka vbe do tama uwa nẹ wẹ ẹdẹrriọ, wẹ I ru ni la kpẹko zẹ vbene u gie ẹvbo na. Ọkpa ni ne ọ khuọkhọ gha nọ ne imẹ, vbe ọtẹn erha mwẹ tie mwẹ wẹ, ighẹ irẹn khian sẹtin mu mwẹ vbene I na rre agbọn. Ẹ na wẹ ne I vbe do wẹ tama uwa. Ao. Ọdiọn wẹ, u họn ẹmwẹ ne ọmọ na tae. Wẹ guan yọ. Wa ghi wẹ ne I ta yọ. Wa ghi wẹ ne I ta yọ na. Ẹ ne ikhuo ni fua. I ghi miẹn ọnii ẹrhuẹdẹ. I ghi mu ne irẹn. Ẹ ni wẹ tama. Ẹmwẹ ẹgbẹe na khin. Wa ya ta vbe odọ, ẹgbẹ uwa vbe odọ. Ẹmwata, ọdiọn wẹ. Ẹo, Ẹ vbene u ta na, ọdiọn mwẹ. Wẹ gi mẹ wa miẹn uzẹ da yi vbe ẹmwẹ na na na. Uwẹ i lọ na khama imẹ na nian wẹẹ, emwi ne ọ kan ẹmwẹ Enogie vbe ẹvbo ima na vbene ọ kpọlọ sẹ, ọ ma kan wẹ ne ọdiọn wẹ ghẹ ẹgbẹ ọkpa ẹre ọ ta. Hio sa. Wa ya kha na. Ẹgbẹ uwa gha ghe tae nẹ, wa na i mu ọlọ yan ẹn nẹ, a ghi bu imẹ ne ọdiọn wẹ gha dee, I ghi guan yọ. A ghẹ ya ho mwẹ, wa gha rrie ẹgbẹ uwa odọ, wa ya tae odọ. Vbene na i miẹn wẹẹ emwi ne ọ kan Enogie, ọ ma kan ọdiọn wẹ vbe ẹvbo na na. Lare, ne I gha tobọ ye uwa agbọn. Ne imẹ ta sẹ wẹ ma ye họn, I wa gha ta nẹ vbe ọghe gbe iran odọ. A ghi mu bu imẹ ne ọdiọn wẹ gha dee, I ghi zuzẹ yọ. Ọ fo ne mwẹ vbọ, ra tu yẹn họ. Inu gbonugba ne u tie ẹbọ mẹ ke orhiẹnrhiẹn mwẹ yọ. Ẹ i gha tie ẹbọ mẹ vberriọ rhunmwuda mẹ ghi vbe ọmọmọ vbe ẹvbo na, enọwanrẹn khin vbe ẹvbo na. Ẹdẹ ne uwa wegbe tie ẹbọ mẹ, u na mu mwẹ yọ, na gọn vbe egbe na degbuẹ. Osanobua khian sẹ. Ẹmwẹ uwa ma kan mwẹ o. Aro gha rhan gbe, iku ghi de jọ, emwi obọ ọmwa nọ. Ọjọ wẹ na, ẹ tọ. Sati, mami, vbene ghe emwi na na hia na rẹn. Ọ ye mwẹ wẹẹ ọdiọn wẹ na ọ rrie oko dẹ nẹ, ẹ ọ zẹ ne ẹmwata ma na ghi gie ẹgbẹe ta. Epa, uwu na wa, ehia na wa ye na, isikha mwẹ wa do ugbo yo a. Epa, wa gha ru nian. Wa kha vberriọ wẹẹ uwẹ do ugbo yo a. I khian gu ẹre gui. Rhunmwuda, a wẹ erha ọmwa ye ọmwa ma wu ne ọmwa ghe dẹ, a ma wa ma rẹn vbene a wẹẹ. Emwi ọkpa nọ khin wẹ a rrie owa. Vbe ya ro eyo, mẹ gha vbe ya rrie owa ne imẹ vbe ya ru emwi ne I na gha ru. Sokpan ẹdẹ ra egbe gia miẹn egbe. Ma rẹn, gia miẹn egbe. Gha gbọn rhiẹnrhiẹn, ẹrinmwi nọ o, rẹn gha ke zakọn. Sokpan okputu nọ, ne ọ ma gie ẹwe ban o, ebe ne ọ rhiẹnrhiẹn we o, ẹ ọ gu ẹwe. Gu mwẹ da yi, ọmọ. Sati nọ, ma gbe ne u do rhie evbare. Wa kẹ na ye uwa mwẹ egbe guẹ, ya fi ikpia nọ. Enọ sunu sunu. Lahọ. Iye la mwẹ vbe iye mwẹ ye. Ma gbe ne u do rhie evbare. Ye wo mwẹ egbe mwẹ, si ẹmwẹ a ye, ah, mwẹ egbe mwẹ. Mwẹ gbe uẹ. Enu na ma rhie evbare ne ovbi adesẹ. Sati. Enu na rẹn vbe ne iye. Ma gbe ne u rhie evbare ne u do rhie evbare sotọ. Ye, do rhie owa ko sotọ zẹ rhunmwuda evbare ọmwa mwẹ egbe mwẹ, si ẹmwẹ a ye, ah. Ni do asa o muẹn. A de ma vbe rhie evbare, ọ ma vbe nẹ mwẹ wẹ. Tavbe ne ọ ke ma miẹn ọrọkpa. Iya, Sati, kẹkẹ vbe mẹ. Kọlọ. Zẹgbe mẹ. La gu mwẹ rinmwian, a deghẹ ọ gha vbe miẹn wẹ. Ma, ibe. Iye emwi a nọ sunu da. Ẹ te ẹko kele wa yẹrẹ ivẹ mu ma ya vbe ya sunu. Sokpan ivbi mẹ nian. Wẹ ya ma emwi nian o. Ne uwa mu boson ni mẹ vbe, ọ wẹ vbene avbe ni wan wa ya obọ khẹkhẹ khẹkhẹ ya muẹn. Sẹ ne I ya, wa mu ne I ya fo, I ra. So, evba ne u rrọọ, evba ne u gbe mwẹ. Ya, wẹ gho ghe ni. Ivbi ogun mẹ rhie evba kan mẹ ẹdẹ na gbe, wa ta wa mẹ. Wẹ hama o. Ọkhọ wẹ kẹ na yọ mwẹ gbe guẹ, ya fi kpọlọ dee. Eni rhọkpa ẹgba. Ye vbe ẹre. Sati. No water. Uwẹ na ta ni wu ẹ, ke wa wo ni ke nọ rri vbọ. Ẹmwata wẹ ke na ta. Wa gu nọ. Ọ ta nọ ẹ, u ghi wan nọ ẹ. Eh? Te u gele wẹ mwẹ vbe ta ẹn, u rhie evbare, rhunmwuda Rhunmwuda mẹ ye te a de uwẹ vbe a na wu ma rhie evbare, mẹ kua rhie mẹ. Osatin ma rhie evbare. Evbare, ba wẹ. Baba. Baba, wẹ ye? Irhu uwa agbọn. Ọmọ, wa rrie. Baba, iran la nian, ne I ya la kotọ, ne I rrie Ẹdo. I ya tie ọtuẹn ye kọtẹ ẹzọ rhunmwuda uyinmwẹ Atọsi ne ọ yin. Ghẹ gbe okhuo nii. Ẹbọ ọkpa ya fẹẹfẹẹ ne I lele ra dia agbọn, iran gha mudia nuẹn. Baba, ne I wa si a vberriọ. Ẹ? U yerre ore mwẹ. U lele efe ne ọ gha ruẹ ru. Eni gha ye wẹ guẹ wẹ gba ẹbọ gban, te ọ ye ruẹ ru. Te ọ ye ruẹ ru. Te ọ ye ruẹ ru. Baba. Baba. Osatin. Father, ọmọ. Origba vbe dia. Koyọ. Di eko wa wẹ lala wa. Odọ ẹlare. Dọmọ sir. Koyọ. Mẹ te wẹ, a vbe sẹ odọ wẹ vbe azẹkpẹ. Mẹ ọ ghi kare. Ekpa igho ne ima zẹ ya, ẹ i do miẹn ọba. Na wẹ, mẹ do mu ukpa mu werriẹ ghẹ nẹ. A gha wẹ ne a wa wan odẹ dẹdẹ rre evba yi. I na vbe do gha sẹ vberriọ wẹẹ, a gha wẹ ne a ya talẹ ẹmwẹ iyeke ẹtin ma avbe eniwanrẹn ni rhie ikọdiọn wẹ ni odẹ ye vbe rre evba. Emwi ne imẹ ghi zẹ vbe iro nọ wẹẹ ne a wa mu ẹmwẹ na gha rrie Ẹdo, ne a ya tama ọmọ ne ọ ba vbe Ẹdo, ne ọmọ ne ọ ba ghi gie nian na tie uwa tie iran ne a viọ gha rrie Ẹdo ne a ya tae. Epa, wẹ sẹ. Rẹn wẹ ke otọ a dee, ọ ya rhie gba ye ẹmwẹ, ọ ma ye ẹmwẹ kudẹ. Sokpan, I ma yayi wẹ a i tin wẹ rhunmwuda ọtẹn mwẹ ye vbe nọ. Osatin, ẹmwẹ wẹ guan unu na. Vbọ u sẹtin wẹ? Uwẹ wẹ ne wa si iran vberriọ. Wẹ ku ẹre wẹ emwi ne ọ khẹke uwẹ ne ọ sẹ wẹ egbe, a khin wẹ obọ ghi eke mu ẹn miẹn ruẹn re na. Epa, irẹn. Ọ khẹke ne u gbinna yọ. I khian sẹtin gbinna yọ, epa, rhunmwuda ivbi ẹvbo ọ khẹke ne ọ gbinna ne imẹ, ẹ mọ ọ khẹke ne ọ gbinna ne iran rre ukpẹko ni. Iran a gualọ mwẹ zẹ vbene ogie ẹvbo na. Iran khẹke, ọ khẹke ne iran gbinna yọ. Osatin. Uwẹ wẹ ne a wa hẹ wẹ vberriọ. Ba vbe gui, ọnii emwi ne orhiọn mwẹ wa tama mwẹ ni. Erriọ gha ye ẹvbo agba ẹghẹ ne ọ kpẹre. Umoghwa atọ kpẹre. Ai, udu ọ ye ke mwẹ. Wa tọ kpọ Ọmọgun. Isẹ. U ya gha mu egbe nian, ne ọ ya kpe Osaẹtin oya. Ọmọgun, wa tọ kpọ ee. Isẹ. Ọdiọn wẹ. Ọmọgun, wa tọ kpọ ee. Isẹ. Uwa kakabọ ye ikhuo mu mwẹ ke ẹguae kevbe Ẹdo hia. Egbe mwẹ uwu eva gha rre ẹvbo, ẹvbo ni tọ lighi. Ọdiọn wẹ kevbe ediọn nene ni kẹre, Osaẹtin gha rrie gie mẹ, wa otọ emwi ne ọ wẹ mu uwa rẹ. Ọmọgun, wa tọ kpọ ee. Isẹ. A ota so wia. Wa tọ kpọ ee, Ọmọgun. Mẹ nọ. I wa kakabọ tian okpia mwa. Egbe ọmwa vbe uwu eva gha vbe rre ẹvbo, ọ ni lighi. Ke ẹdẹ nẹ na kpa, I ma ruẹ gie oya ya sinmwi ẹvbo ọmwa ọghe Ẹdo hia. Ọmọgun, wa tọ kpọ ee. Isẹ. Ọba tọ kpọ ee. Isẹ. Ọba mẹ. Ẹguae wẹ sẹ. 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 Ọba tọ kpọ ee. Isẹ. Ọmọgun, wa tọ kpọ ee. Isẹ. Ẹghẹ ne ọ rhirhi ya khọn ruẹ, u do ghọghọ gie, ẹguae a miẹn ruẹ yi. Ọmọ, wa tọ kpọ ee. Isẹ. Wa wẹ ne ọ kpa ẹguae. Kpa ẹguae. Kpaegbe, kpaegbe. Wa tọ kpọ ee, Ọmọgun. Ẹko kakabọ wa sẹ ọyẹnmwẹ zẹvbe egie ne u ma mwẹ re. Katekate, ohiẹn ẹmwata ne u bu. Wa tọ, Amose. Isẹ. Ọmọ, ọ ye kẹmwẹ ọkpa. Avbe eha egbe kevbe emwi hia fẹfẹfẹ nẹ. Wa gha mu egbe nẹ, ne uwa ya ma Osaẹtin ogie. Avbe na ni rre evba khọ uwa. Ọmọ, wa tọ kpọ ee. Isẹ. Enogie, u rhie gie na nẹ ọ gha fu wẹ egbe. Isẹ. Uwa re, u sẹ ra nọ ọmọ. Isẹ. Egie na ghi legbe ruẹ wi. Isẹ. Urhiọ ẹnẹ nian, u gha rẹn ya su ẹvbo ruẹ na vbene ọ khẹke. Isẹ, ko wa wọ e. Ọba atọkpẹ e. Isẹ. Owo. Eva, eha, enẹ, isẹn, eran. Uki do ghe owẹn do, gha gbe ovbi okhuo. Uki do owẹn do, gha gbe ovbi okhuo. Uki do ghe owẹn do, gha gbe ovbi okhuo. Uki do owẹn do, gha gbe ovbi okhuo. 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 Ọba atọkpẹ. Isẹ. Ọmọ be. Yore, yore o, yore. Kakabọ kpọnmwẹ uwa zẹ vbe odẹ ne ima la a ke fi ẹre. Enogie tọ kpẹre! Isẹ! Ọ wẹ ẹmwẹ agbọn na, a miẹn ọmwa ne wa be emwi ku. Erriọ nọ. Udu ọ ye ke mwẹ, ghẹ fian tie ọtẹn mwẹ. Uwẹ ne I gu ẹre nian wẹ, ọse mwẹ, ọtẹn mwẹ, ẹ u ye khin. Erriọ nọ. Ọ wẹ, Isẹ. Orhunmwu eva gha gbinna ye emwi ọkpa, ọkpa vbọ, ẹ ọkpa gbe ifuẹn na. Enogie tọ kpẹre! Isẹ. I gha vbe la sẹ efẹn na kpọnmwẹ ọmwa ni ya zẹ erha, ne I ma te kha wẹ ọ gha mudia mẹ sẹ vberriọ. Oya ya sinmwi ẹvbo ọmwa, ọkpa ọghe do ya fẹ. Enogie tọ kpẹre! Isẹ! Vbe uwa vbọ, ọdiọn wẹ kẹkẹ ye ediọn nene. Kevbe igba ma ne ugbọ ye kevbe gha lo. Vbe uwa ni vbọ? Iyabuwa. Uwẹ sẹ, Enogie, uwẹ sẹ. Ọba tọ kpẹre! Isẹ! Ọba mẹ! Ẹguae ruẹ sẹ! Ọba mẹ! Ẹguae ruẹ sẹ! Ọba mẹ! Ẹguae ruẹ sẹ! Ọba tọ kpẹre! Isẹ! Ọba tọ kpẹre! Aro gha rhan gbe, iku ghi de jọ, emwi obọ ọmwa nọ, ẹzọ ọmwa rhulẹ. Gu mwẹ khọ owa, u khian nọyaẹnmwa, wẹ ghi ye rre o, a i la agbọn na tin. Gu mwẹ dayi, ọmọ ke wanrre, emwi ima ghi rre nẹ, ẹ i vbe na gba khian ghi ye. Ọta ne a ta gbe ẹwe, ọ khian ẹmwẹ ne odẹ nẹ, a ghi gualọ uhunmwu ọmọ ne a ya khiọ ẹre. Vbe a ghi rrie vbene agbọn na ye, gu mwẹ khọ owa, u khian nọyaẹnmwa. Vbe a ghi rrie vbene agbọn na ye, gu mwẹ dayi, u khian nọyaẹnmwa. Do gu mwẹ rri evbare, I ma wẹ ne u gbe sẹ urhu abọ, wẹ ghi ye rre o, a i la agbọn na tin. Ọ wẹ irẹn ma rẹn, gha gbọn rhiẹnrhiẹn, ẹrinmwi nọ o, rẹn gha ke zakọn. Sokpan okputu nọ, ne ọ ma gie ẹwe ban o, ebe ne ọ rhiẹnrhiẹn wẹ o, ẹ ọ gbe ẹwe. Gu mwẹ dayi, ọmọ ke wanrre, emwi ima ghi rre nẹ o, ẹ i vbe na gba khian ghi ye. Ọta ne a ta gbe ẹwe, ẹ a ta vbe a gha gha re, a ghi gualọ uhunmwu ọmọ ne a ya khiọ ẹre. Vbe a ghi rrie vbe agbọn na ye, gu mwẹ dayi, u khian nọyaẹnmwa. Vbe ima ghi rrie vbene agbọn ni